Jê e à fat lâ in puart lis lôr impresis midiant di un sant profete. E àn passât fûr par fûr un desert là che no si podeve vivi. E àn plantadis lis tendis in lôcs che nancje no si rivave. Ur àn tignude teste ai nemîs e àn fat scori aversaris. E àn vude sêt e àn berlât viers di te. E ur è stade dade aghe di une crete a straplomp, e rimiedi pe sêt intun clapon dûr. Di fat, ce che al veve servît par cjastiâ i lôr nemîs, al è stât par lôr un ben inte streme. Impent de risultive di un flum che al scor par simpri, inturgulât cun sanc lat di mâl, par cjastic di un befel che al copave i fruts, tu ur âs dade, cence che si spietassin, aghe tante che a 'nt volevin. Pandint cu la sêt di in chê volte cemût che a jerin stâts cjastiâts i nemîs. Di fat, cuant che a son stâts metûts a lis provis, seben che a jerin coregjûts cun bon cûr, e àn capît ce tant che a jerin tormentâts i trescj, judicâts cun rabie. Di sigûr, tu âs provâts i prins tant che un pari che al corêç, biel che tu âs cjastiâts chei altris tant che un re che al condane. Lontans o vicins a jerin lambicâts compagns. Di fat, ur à plombât intor un dolôr incrosât e une gemude a ricuart di ce che al è restât. Cuant che a àn sintût che midiant dal lôr cjastic chei altris a jerin stâts judâts, e àn capît che al jere il Signôr. Parcè che chel che prin lu vevin esponût e po dopo sbeleât denant di ducj, sul finî dai fats si àn scugnût amirâlu, dopo di vê patide une sêt diferente di chê dai juscj. Par colpe dai resonaments fûr di plomp de lôr tristerie, imbroiâts di lôr, si son ingenoglâts denant di nemâi cence sintiment e di pueris besteutis. Tu âs mandât cuintri di lôr, par cjastic, un stragjo di nemâi cence sintiment, par che capissin che ognidun al è cjastiât midiant des stessis robis che al pecje. No veve di sigûr stentât la tô man che po dut, che veve creât il mont de materie cence implant, a mandâ cuintri di lôr une sdrume di ors e di leons trements, o di besteatis mai viodudis, rabiosis, a pene creadis, o che butin fûr flât che al sboente, o che soflin vapôr di fum, o che butin fûr dai voi lusignis tremendis, che no dome une des lôr muardudis e podeve fruçâju, ma ancje une des lôr cjaladis tremendis e podeve fâju murê. Ancje cence di chestis robis, cuntune sole soflade e podevin colâ bas, perseguitâts de justizie e fruçâts de tô soflade che po dut. Ma tu, tu âs disponude ogni robe cun misure, cun numar e cun pês. Stant che le tô potence straordinarie e je simpri cun te, cui podaraial mai fâi front a la fuarce dal to braç? Il mont intîr al è denant di te tant che polven su le staderie e tant che une gote di rosade che cole su le tiare denant di. Tu tu âs dûl di ducj, parcè che tu puedis dut, e tu dismenteis i pecjâts dai oms, par che si mendin. Tu tu vuelis ben a dutis lis robis che son, e no tu âs in asse nuie di ce che tu âs fat, parcè che se tu odeassis alc, no tu lu varessis nancje dât dongje. E cemût podaressie jessi une robe se tu no tu vuelis, o durâ ce che nol è stât clamât di te? Ma tu tu âs dûl di dutis lis robis, parcè che son tôs, Signôr, che tu i tegnis a la vite.